Wij komen vanuit de Herman Steinbergstraat en de Bolletriestraat bij de huiskamer, waar wat bewoners van Abrabroki zich verzameld hebben om hun misnoegen te uiten over de huidige stand van zaken in het land. Wij beginnen met uw naam, graag. Giovanni Abentana. Ja, meneer Giovanni, san na den sani san e dangra yu now? Wel, kijk, nownow de, un sabi tak' a situatie tranga. Dati un kan leef mee nanga dati. Maar ondanks a tranga, toch, dan den levensmiddelen. Drape a regering mus luku wan fasi nanga den pistor dati. A kan tranga fa a wani, ma yu mus man abi medelijden ook tu nanga a pôti volk qua voeding tori. Nanga a tra pistori san mi wani taki na a lockdown tori fu a covid sani. A no taki un de tegen a covid sani, ma efu yu go luku a tori bun, toch, dan a totale lockdown mi feni tak' is onnodig en a duperend gi a volk. Vooral efu yu no e kon a volk tegemoet nanga, kon taki, wan voedingspakket. Efu yu wani lock a kondre down gi 2 wiki of gi wan mun, dan yu mus man seti yu tori bun, tak' wan mun langa yu man voeden a volk. Dan is het geen vuiltje aan de lucht. Maar efu yu no man du dati en yu e lock a volk gewoon vanuit de lucht, dan heb je geen hart. Dan heb je geen hart. En mi ben wani aksi den man ook tu tak' meki den man go terug, wan yari terug, fu sinds di lockdown, covid bigin, toch? Dan den man meki wan calculatie, toch? Omeni sma covid kiri, omeni sma hoge bloed kiri, omeni sma tra tra siki kiri, dan den tyari en kon luku efu na so gevaarlijk covid de. Un no taki un de tegen, maar a dei ten san un e waka waka, na sem besmetting e vinden plaats nanga yu wan, na sem. Dus mi feni tak' efu den man e tapu 8 yuru neti, a bun. No gi a volk a kans fu baka wroko fu go dyugu dyugu dyugu. Dat is al goed. Ma tak' yu e lock un dan zomaar, want te yu lusu unu plus te yu bari a lockdown, a drukte san yu e kari kon. Dan na drape a sani juist e panya toch. Dus den punten dati. Ma now un si den man puru a weekend lockdown. Ja. Soso lockdown tapu nationale feestdagen. Ja. San yu e feni fu a sani dati? Ja, dat bun wel. A nationale feestdag, dat standaard mus lockdown, want noso dan yu e gi a kans fu a bespreiding. Dus dat mi de eens wel. Maar a totale vind ik onnodig. Uw naam? Leatisha Jackie. Ja. Mevrouw Jackie, san na den sani san yu ben wani taki? Ik ben namelijk van Abrabroki. Ik ben van de ghetto. Geboren getogen Abrabroki. En men zegt, gelegenheid maakt de dief. Ik heb dat van de heer Peppy op FB gisteren gezien. Ik ken Peppy persoonlijk niet, maar mi si en, mi taki nee. Gelegenheid maakt de dief, dus mi kon fu contact nanga a regering. Mi wani aksi Santokhi, de heer Santokhi disi. Fosi a ben kon aan de macht, na dya a ben kon ini a ghetto ini. Contact nanga unu. Mensen, dit, puspusi tron dagu, dagu o tron kow. Now di un poweri fu meki a dagu tron a kow, dan yu wan e nyan a kow a no kan. Wi e dede, mi e firi en. Misrefi fa mi de dya, mi na wan wrokoman, mi na wan wrokofrow, mi e wroko lanti, mi e wroko, ma mi no e kon uit moro. San na den eerste sani san a regering mus du dus? A koers. A koers, levensmiddelen. Nownow de sardine san den man ben e bari leki eerste hulp, a no eerste hulp moro. Nownow de efu mi go a wenkri dape, nownow de abrasi mi mus abi banko SRD. 50 SRD mi mus abi fu bai wan blik sardine. Fu mi kan nyan poti pikin sowtu tapu mi maag, a no kan. Wan paki merki na 15 golu. Wan batra oli nanga san mi mus bori fu nyan na 35, 40 golu. Efu a man man yepi un nanga dati, wi e begrijp en. A hebi. Ma efu a man e kon contact nanga unu, dan winsi a susu e kwinsi, e kwinsi un, ma wi e firi lekker. Want yu kon ons tegemoet, yu contact nanga unu taki un hori pikinso pasensi gi wi ete. Problemen zijn er om opgelost te worden. Ma yu no mus e denki nomo vorige, vorige, vorige. No, no, na yu de aan de macht. Yu na unu p'pa, yu mus si en leki wan gezin, te yu sticht wan gezin. Na yu leki man e tyari kon poti tapu tafra. Ma efu yu e feni en, dan yu e hori en gi yu wan, san o gebeur? A frow nanga den pikin a oso dede, èn dati na a volk. Wi e dede. A regering disi, mi e roep op, mi e begi un, den levensmiddelen fu un saka gi mi. Den prijs fu den levensmiddelen. Want efu den e kren, want mi salaris srefi no e go na loktu. Dan efu dadelijk mi mus go bai wan paki brede 20 golu, dan mi e tan behoud wan salaris fu bijvoorbeeld 2500. Dan mi no kon uit wat inbreken, ma mi pikin paiman. Deze regering zit er nauwelijks een jaar, maar wi e si wan lo dyugudyugu ini a regering srefi now. Wi e si a kwestie fu mevrouw Poki. Wi e si now wi e yere grontori ook tu, meneer Brunswijk. Yu leki volk, yu leki volk fu a ghetto, san yu e feni fu a sani disi? Eigenlijk, dati fu a grondyari, dati fu a grondyari mi no wani go ini tapu a sani dati. Dati mi e libi gi den. San belangrijk gi mi nownow de, na den levensmiddelen, den prijzen. San den man wani feti nanga densrefi of san den wani du nanga densrefi, no e interesseer mi. Ma luku mi, san kon power yu. Want yu ben kon ini a ghetto toch, yu ben waka kon, yu ben kon taki nanga unu. Kon un tegemoet baka, dan yu no kan libi un ini a sani ini. Angri e kiri un. Un no e kon uit moro, mi abi fu du tu dri wroko fu kon uit, a no kan. Mi leki wan umasma. A no kan. Dan lasi san den manengre de meki moiti san abi siksi nanga seibi pikin. What about die alleenstaande moeders? What about die alleenstaande moeders? Un check a systeem, meki den man check a systeem gi un, den levensmiddelen, a koers, meki den meki moiti fu drop en gi un. Dati den man mus du, luku wan, luku dya, OW, luku dape, abrasei. Verstop helemaal. A verstop helemaal, batra nanga den wan dati. Meki den man kom op gi un, un abi en fanowdu. Wi e dede, want unu angri no kan kiri un, dan un waka ini doti watra. Fu siki te un o siki. Vooral wat datra kata san betreft. Dati ook tu na wan fu den belangrijke punten. Dati ook tu na wan fu den belangrijke sani san den man mus pak aan. A datra kata, dan a no omdat mi de na lanti, mi abi fre datra, dan mi o sineer of mi o taki, o, mi no e span nanga a wan san no abi datra kata of san mus go pai. No. Meki den man seti a medisch gi un ook tu. Den levensmiddelen. Meki den man yepi un dape ini den winkel ini nanga den prijs. A dati wi e aksi. Verder, wi o suku, wi o luku fa wi e go moro fara. Dati mi e aksi meneer Santokhi of a regering disi. Meki den seti un poti nanga den prijzen ini den winkel, meki den go den sma tegemoet. Ya.